Hello Mising réngam, appíngém ngo kumrígsutung Nakoda Debilota Vlog sopé. Ngo dekko dinko ikabo video bilangkumanam, ngo ajjok byosto dungnai jihetu émpil ngo video bilama bil dungnai. Odokké ngo silo ukum dung, émpila ngo silo regular pé video biyekumong émna mésudung. Odokké ngo ajon kídí:n ngom phone na lutul dudak no ajon industry kulitung émda, jihetu édém ajjok léngkan bilang émna. Odokké ngo ajon kídí:n ngo video sok joriyote ngo industry dém ngo ajjok léngkanye. Video dém nolu skip mapé dulang dé. Odokké ngo silo airum mépodung je ngo 18 khuli gelam je ngo 20-30 joniko ngoluk mohilangém ngo je agbaribol gíladung, ngo dém airupé mépodung. Ngo mane industry dém khuli gela bulusin, bulukképésin benefit dung, ngokképésin benefit dung, jihetu bulu ager dém imílopé ngokképésin benefit ye. Émpil mane ngok logote 30 joniko mohilangém ngo agbaribol gíladung, aru noluk ayangkoké ngom agbaril gílabodopé ngom ashirbad ko bilang nolu. Odokké ngok industry dém ngo nolum ajjok léngkanye, video dém skip mapé kala. Ngok ege sumna kírít gípídubo kato. Élé bínyik anyi dé video lengemang émna, anyi dé koyokké anyi sidang émna lutul dung dé. Kalang nolu. Odokké hébí ngok scooty dé. Odokké hoggínggi ngo video ngém tuggongel bonai nadak. Odokké nolum ajjoko léngkan biye. Édémpé fan dém mélíksugel sumda. Odokké bík ané kídídém sumdang na baro jihetu bulu ukum ager gerra dung, ajjok lédu buluhin gípíyebong. Odokké hol jacquard machine. Longkobo sumpun gela supak atpenna létungku baro, odokké supak aru 2-3 dinor pisot hoitu botor dé aikupo mílo ako paligeku. Odokké sébo hol luhar ase. Sé jacquard do bujai hojuli kídí sémpé dungap dung. Sémpé aldém fitting émna létungku baro, tothapitu supak palíng mada. Nolum ngo léngkan bito dé. Ajjoko supak jihetu tingjang ok ngo aldém fitting potung. Odokké ako ngo korali mapé émpé mílo bahirolo bottépakpé khulipé émna méla supak aldém fitting mol dung, odokké complete mada. Supak tinikon ko fitting mol létung, tinikon dém supak use ladung. Odokké élé rolling sumdung. Rolling do jihetu order dungnai, 30 kon kon rolling ém sumdung. Odokké hé stall ém sumdung. Hé stall. Hé stall. Séko séko lagi je ngokkolo order ai attarém dé ngo description do ngok phone number dém bibiye, WhatsApp number dém, ngokkolok jogajog gel nolu appíngé, ngok logote jogajog migel appíngé lalai, ngokkolok ralai dé, kom mullo biye ngok industry sokkém, jihetu ngo notun pé khullo dung. Tini tangong ko idung baro supak aru tinikhon ko ilétung, sokon dokki ngo arombo poye. Ngok logo du do édémípé ngoluk édíko buari ajon duji bulusin agbari munna gídung. Appíngé jihetu possible ma ngokké so gíla sumnam dé buari tani ukum ager kada. Odokké bulusin ukum lo sumsura. Mutpé 30 joniko ngok logot do édémí bulusin agbari munna gídung. Airum mépodang ngo. Sumna kídí dé bulu. Édé anyi dé video lennumang anyi dé. Sémpé ildung. Anyi dé lennumang. Tothapitu ngo bínyim anyim léngkanpé émna méduna bínyim imang dé. Émpé ngo sumna dung. Odokké nolu appíngé ngok industry sém support lang. Noluk support kokki ngo aru agbari la gíladopé. Ngo mupé hoitu supak tinikhon ko bohai tung, aru keidinmanor pisot sokon ko bohai, nolum ngo aiyopé léngkan kupé sokon dém complete nam loge loge. Odokké sumnam attar kídí nolum ajjoko ngo léngkan bipé émna médung, odokké dukan ta attar kídí dung jihetu, émpil dukan ta dulém ngo supak léngkan lamaye. Odokké longkok gíné video do baro ngok dukan dém ajjoko léngkan ko, complete ko ngo léngkan latomang ba customer gal dulayém. Ngo industry dé. Hébona. Émpé sumla dung supak. Complete manggomai araso summo dupo dubona, odokké aru ek mah dui mah pasot do hoitu korali angkupé mílo bahirolo ngo ako bottépé ukum dém mogela bahirolo sumukopé émna médung. Odokké ngok channel sém séko séko subscribe madaji subscribe bilang, like, comment, odokké share panamém mikpanyo. Mupé nolu appíngé ngom ayangko bilang aru agbaril gíladopé, logote ngo jiman pare mohilangém agbaribol gíladopé nolu appíngé ayangko bilang, odokké ngok channel sém share bilang appíngé, ngok notun notun video kídím kapadopé bell icon dém sin press la dobai lík bilang.